Pancit Canton. Hi guys! Today gagawa tayo ng pancit canton. So yung mga ingredients natin, kailangan natin ng bawang sibuyas, manok, liver ng manok, konting baboy, hipon, at maraming gulay, syempre, para masustansya. Chicharo, string beans, carrots, cabbage, broccoli, at syempre ang ating ipanlalasa ay light soy sauce at ang masarap na oyster sauce. Simulan na natin guys! Luto na tayo!